el origen de ese bruxismo, ¿dónde lo sentís en tu cuerpo? ¿Dónde está? En la mandíbula y en la cabeza. A ver, tocate la cabeza con tus manos y mostrame a mí dónde está. También, otra más. Sufro de migrañas y siempre es tensional, tanto acá o en el cuello, lo que es la cervical. ¿Y ahora qué estás sintiendo? ¿La cabeza arriba del cráneo? Sí, acá, a los costados, en la sien, Sí. ahí. Bien, concéntrate bien todo el espacio que ocupa. Ocupará parte de la frente, la parte superior del cráneo, en la sien, dijiste, en la mandíbula, cerca de los oídos. Quizás vaya hacia otra parte de tu cabeza, nombraste las cervicales. Sentí toda esa zona, pero lo que yo quiero, me parece fundamental, es que sientas la energía, que vos puedas sentir la energía que hay ahí y todo el espacio que ocupa. Descubrí, sentite cómo está trabajando tu cuerpo con eso que vos sentís. ¿Dónde está? ¿En la frente? ¿Va a los ojos? Son preguntas que hago nomás para que vos sigas trabajando. ¿Va a los oídos? ¿Va a la nuca? No, va a, mira, a la nuca y a la mandíbula. ¿Qué color tiene? Color, no lo identifico. ¿Cómo lo Pero es sentís? un ¿Qué te color hace? oscuro, lo siento como oscuro. Ujú. ¿Y qué te hace ahí en la mandíbula y en la nuca? ¿Digo bien en la nuca? Sí, Bien. ¿Qué te está presiona, a haciendo? veces vos te devuelvo, le presiona, Presiona. molesta. Sí, ¿Lo querés sacar? sí. Bien. Vamos a hacerlo de la misma forma que trabajamos antes. Vos me mostrás a mí el tamaño que tiene esa energía con tus dos manos. No me enojé. No, vámonos, sí. Ponelas enfrente, exacto. ¿La sacamos, Cintia? ¿Sacamos eso que sentís? Bien. Toma toda esa tensión, toda esa presión, la achicás, achica todo y junta en tus manos lo que había en tu nuca y lo que hay en tu mandíbula, todo eso. Quédate con las manos así y escúchame a mí. A tus manos va toda esa energía que te oprime, que te produce tensión en tu mandíbula y en tu nuca, que es origen del bruxismo. Tomalo fuerte en tus manos, apretalo y a la cuenta de 3 lo vas a lanzar. Muy probablemente vas a sentir cómo se desprende de vos, de tu rostro, de tu cuello, de tu nuca, de tu mandíbula. Lo vas a lanzar cuando yo diga 1, 2, 3. Desprende, Cintia. Lánzalo. ¿Cómo estás? Mejor, se siente un poco mejor. ¿Qué te duele? No, por eso te digo, ahora bajó la presión bastante en la mandíbula y en la nuca. Perfecto. Respira. A ver, juguemos. Vamos a aumentar una energía positiva ahora en tu mandíbula y en tu nuca para que se relaje. Con una imagen linda, con una sensación linda. Algo lindo, decime algo lindo. A ver, contame. Puede ser tu hermano, puede ser un paisaje, como dijimos antes en el bolsón. Puede ser una risa tuya, una alegría. Y vamos por un paisaje, que siempre son los que por ahí más
más paz me traen. Bien. Agarra tus dos manos y apoyala donde vos sientas más cómodo en tu cara, en la mandíbula, en la nuca. Ay, tocate un poco vos ahí. Muy bien. Y por tus manos y con tus manos y con tu rostro puesto ahí, pensemos en ese paisaje. ¿Qué paisaje era? Eh, Ahora, mira, yo me acuerdo que me fui a Misiones y Misiones tiene una vegetación En preciosa. Misiones, en Misiones hay selva. Sí, me encanta. Muy bien, ahí está, ahí dijiste me encanta. Ahí creaste otra energía ahora. Aprende esto que estás haciendo. Acabas de crear otra energía positiva. Ese me encanta de ese paisaje, todo lo que te transmite esa vegetación, esa selva, tan profunda, tan verde. Misiones tierra colorada, ¿no? Sí, Tierra Colorada. Y un verde de selva impresionante, ¿no? Ay, sí, sí, es Muy bien. precioso. Eso, esa sensación de toda esa vegetación, contraste con la tierra, con el cielo, con la humedad del lugar, con ese calor, con tanta vida, déjalo en tu mandíbula. Esa sensación linda, ese me encanta que dijiste. Dáselo a tu mandíbula, a tu nuca, a tu cuello, a tu cabeza, a tu cara. Cuando quieras sacar las manos, las sacás, porque también se cansan de estar ahí. Muy bien.